In every era, society faces challenges. By solving these issues one by one, our predecessors created the future. More convenient, more efficient, more comfortable. In fields including infrastructure, energy, and general industry, through the provision of wide-ranging products and services, we have contributed to the creation of the future. As we look ahead to the future, we ask ourselves what we can do. 私たちが作っている製品、直接はやっぱお客様にも見えないし、もちろん自分にも見えないし、多分実感がちょっと湧かない。でも本当はすごい身近にあって、結構なくてはならないところにあるなっていうのがあるんで、それをやっぱどんどん技術進化させて、進歩させていくことで、より良い暮らしにはつながっていくんじゃないかなと思ってます。やはり技術が深まっていけば、物もちっちゃくなっていく、ちっちゃい製品で持ち運びができてしまうとか、極端なことで私がやってる製品であれば太陽光に関わるところなので、どこでも大きい電力が発電できる、自分の家だけで電力を賄えるとか、そういった未来になったらいいかなと思います。 Since our company's founding, we have tackled the conversion and control of electricity. This is something that will never change. 太陽光が多くなったことで、電力の変換技術っていうのをもっと発展させなければならないと。新しい新エネとか再エネとか、そういったところに、従事できたらなと思います。もうこれからの子どもたちの未来は今よりもっと便利で暮らしやすくて、幸せな形になればいいなと思っています。こんなとこでも使われてるんだっていう、知ってもらえたら嬉しいなと思っています。 As the world seeks a sustainable society, taking more forward-looking action today will definitely steer the future into a better direction. Moving society forward through power electronics and creativity. Commitment to one-of-a-kind technologies and services. Continuing as a company that advances society toward a bright future. These form our reason for being and our ambition.